23 तारिख January 2020 Kakraban block ni andaro sini Sikambuk Tisa Ponchait ni bisingo haikaba Sikambuk Tisa kamigo sini takuk da kotor sini Bikram Bahadur Jamatia bo 1.5 বছর tuyui Udaipur Hospital haikaba Gumoti District Hospital lo chikitsa khlaijaknani thangtanibo bo tini chikitsa khlai injection rithanibo bithisa thanibo boni je yakungni hamya haikaba yasini hamya na nainani thangtanibo takai abo hai wrong treatment khlaijakmani bisingo bini pairi sakni jottoni se nangkukmani manai o mokolno si hamya khlairi rojaksibo oboni birman klaijak 1.5 বছর nogo klaijak tini ang khnawui loge loge no ora jagabo ma phaikya aboni bagai norok jotono tini borongni bahaike poribar choloi tongkha ba busuk birmana klai tongkha ba tamni bagai omohai ongkha abono tui jeng tini khnanani bagai tei norok bai jeng buma haike omohai gotona ongkha oborongna sinani bagai ang sakbai thangna tini phaimani bisingo chini da kotor chini da bikramni kokti khlaina jeng kisa kok khnanani muchungo nang bahai bahai ke omohai ke ongkha abono kisa sawi khnarnani bagai बेमार खायसा खालायखा गथ' खालाय आरो देबनि हास्पातालाव थांखा थांनाय बटिंखा 3 दिन हाय दंखा 3 दिन हाय दंनाय दंखा हंगलायनो आरो नहयते बर' बिथि वाथि रखा सारा थिनो हंगलाय नमुनुया जु आमा बरक जारो हायनो माग उंनि दं हंगलाय बनो सामने बिसिं तैनो सम्भव हायनि थांखाना लेता सुति नाय फैनाय प्राय 1.5 বছর न लाइमा दं थांनाय हिमाया आय दिस्टा बुं थां मकलो दिस्टा बुं थां का कुनु दिन थांनाय हिमाया न लाइ आसुमा दं तै बसा बहायनो ब्रै माथा न बसा सला रै बुमा मासा दं बनो थांनाय बनो तैना इंग्लै beri borok saijung kuno din thangmaya himaya angni jekono klaima tongo khujrai khana phan thangmaya himaya hagla asugui no ronjei hagla tabo tini jora asuk jora hagla oba bial oita sar hagla songsara kono ai unnoti khaimaya somaya hagla no asugui ta tini jora te hagla ma tongjal bai te kesa da kotor nene je nukhungo omo hai ungui tamani birman haikeba jeng jala jeng khnaka tabuk nini je chikitsa khlainani thangtanibo nang omo haike kobuni hamyana chikitsa khlainani thangtanibo haikeba kobuni ruktui thangmanibo tabuk mokol se nukya khlai rohajaka tabuk Tripura hasteni lukurokni thanibo nang tamo nini nukhungni ongoi kobangmung tongnai awoto lukurong thanang koyojal lukurok ano subasu khaikeba angbo borong soba subaino ang te kisa sagrag na nglai ang te kaisa jibon katal mamon hayang na nglai ang takko buno jora ke ang soba su santa jasai te kisa nang sine da kotor ni boni loge tabang narong ni nukhungo serai khorok tam tongo ba khorok sa kai kha te knai pori tongo class 9 khorok sa class 8 khorok sa ke nang butabuk haino da kotor se mokol nugli ang kan nukhung si chole liya tabuk norok lai thangjago sarkarni sep sap tamorok mankha ba tabuk tamo manai tong ba sarkarni thaniwo ba chikotor sarkarni thaniwo norok tamo ko mung tongnai norok ni nukhungni ongoi nang kisa sawi khnare sarkarni thani mane mara makha maya ro obosani maya ba maya no sampai tema mungsa maya ni sarkani thani jeng mungsa bo mala maya bosor kaisa kon phana maya khaine parangai phikya hedeba gas kaisa mangkha don leptin kaisa kai sini da kotone kono batta rok kono solenani akonani kono phana kari khona mungsa no pure acha balai ke hambai jeng khana laika sini susu boni bakra boni bisingti ke jeng kitsa kok khnanani bagai yang jara koine sini susu no nini bisingti ke nang tamo kok sanani musung tamo kok sanani musung aku to tabo amni somunuka
অসুখ মকল নুগিয়া এগুলাই সরকারনি থেকেও কোনো সাহায্য সহটা মায়া কোটা পর্যন্ত এগুলাই চলিনান তো অনেক কষ্টে চললাই টঙ্কা কাইসে কোনো পিছা লেপসা সুবার লাইমিয়া জানিবে যাসি যত্ন লেংলাই থাকার সুম্পানি বুকরা বুকরা জুবো বা সুমতা belai ke hambai sini takok da Bikram Jamatia boni no khongo sang tabuk sokoi lemani bo sini division ni kabangma sini leader rok tongo tei mo haijara bo sang mono borokni somosya hai ka borokni je problem klai tongmani abo rang puisa chamung numung rema bai paiya tamukai mokol ni borla mokol yakung ni borla yakung yak ni borla yak maya hanggang kai jese kuna rang puisa tongthung nogo jese kuna dalan pakirari tongthung asokbai khas rangya bini jottoni se nangkuk mani manai o mokol kolnoi si boni tabok nugya belai khairok susuk aboni bagai sini sangsarni haikaba sini hayungni sini tiprasa bosongni jotto lokorokni thani ono omono kobangmung tongnai tini jeng hospital lo chikisa khainan thangtani bo yakung hamya yak hamya haikaba bokrok samani haikaba lummani o lummani chikisa khlainani thangtani osi mokol nugya khlaiei rong chikisa khlai rohjak mani abo belai wanama singsa belai kirima singsa odofani thani bo aboni bagai sing tamo khlainani nangnai sini odofani bororokni bagai sing tamo wansongnani nangnai abo belai nangkukmani jora sokpaikha aboni bagai sing borokni nukhongo ang sakbai thang tei sini bodolni ongoi joto manmani jora tui khlai chubanani bagai ang tini sokpaikha ebong borokno kogrei klangi thanai ebong borokni joto nangmani jora tui jeng busuk jora tui chubai man abono jeng chaitongnai tei boroni nukhungni takbo bukurokno jeng omono tini phai malai thima bagai belai khane khas rangka omo haijorao jeng norongni nukhungni kok tei norongni sakni kok norongni birmanni kok no jeng samani bagai jeng obono joto mansak jora tui